Tini siri siri o riska kisa chalogoi nainani mani serengna nainani tabuk chalogmani tongo. Riska chalogoi bo nukhung chalogoi tongo tabo norok bono like khlai di Kolabagan bazaro asok tangmani res khai Kolabagan borok asok kri borok kono Kolabagan bazaro nung mangkana dogan tongo kain gaitam karo borok se bazar baro simi borok oro phayo nokore phajak da noko ini bazar bayar ya na belasa kaise besok telang na ba mang tok bahan na penyanyi phajak tok bahan telang na nai tong tabo Kolabagan bazar hemu kiting rok kabang manthogo moso phantok kopi rok joto manuk rok manthogo ngana rok nugui mangkhana tabo ang nokol thangsinai mungkiting rok naka hingke thana ni bagui ready wngjak ang nogo thangsinai. Hingke ang nogo sok paikha iko khum kopi pai tubukha belai khe morok ma 200 taka kilo hingke o jora o norok maikiting rok kailai di hingke maikiting kaikha khe chwng aswk morok khe paisana naiya haide bayar jotono no hor kaham aswk jora no ani tini ni video norok jotono no ham bai ya pharwui.